tengo que decir que estoy súper contenta, que desde que lo tengo, sobre todo lo he notado en la fruta, que me dura más y que no tiene olor la nevera. O sea que para mí es maravilloso. Y ahora lo tengo cargando porque me quedé sin batería. Un descuido. Ha conseguido un extraño equilibrio. Es amable con todos, recién llegados o visitantes, y al mismo tiempo satisfacer la necesidad de triunfar